tiṭṭhaparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle, māraṃ sasenaṃ mahatiṃ vijeyyo, sambodhimāgacchi anantañāṇo, lokuttamo taṃ paṇamā mi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. Buddhamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ anuttamaṃ. Buddhe yo khalito doso, buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya uju. purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca suvidhūpamaṃ. Saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Suṇātu nimittaṃ sametā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Sabbadevatā ukāsa ārādhanaṃ karoma. จบไป 533 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ເປີດໄປໜ້າ 181 ທຳມະຈັກກັບປະວັດຕະນະສູດ ເປັນບົດເອກະທຳມິກ ພະອົງໄດ້ສະແດງແກ່ພະພຸດທະສີ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhāpi dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhinandinī, seyyathīdaṃ, kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabban ti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabban ti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho Devānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṭṭhāyasmanto Koṇḍaññassa Aññāṇakoṇḍañño devānamaṃ ahosīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Dhammacakkappavattanasutte ca Koṇḍañño bhaddiyo vappo mahānāmo ca Assaji. Ete pañca mahātherā pañcavaggiyañāhīti vuccanti. Ete pañca mahāthere ahaṃ vandāmi sabbadā. ເປີດກັບມາໜ້າ 151 ວັນທາລູກ 151. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ bimbaṃ sakalaṃ sadā vacasā manasā ceva vandāmi 157 Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. ปิดลมหายใจต่อไป ขอเชิญทุกคนนั่งสงบ โดยการนั่งสมาธิอย่างสงบ นั่งสมาธินะ นั่งขัดสมาธิก็ได้ นั่งพับเพียบก็ได้ เอามือเบื้องขวาติดมือเบื้องซ้าย วางไว้หน้าตัก ตั้งกายให้ซื่อตรง เอาสายตาลงข้างหน้าประมาณ 1 ศอก แล้วก็ตั้งสติใส่ลมหายใจเข้าออก สติมาจับลมหายใจเข้าหายใจออก จิตไปทางลมหายใจเข้า ลม สติจับ เบิ่งลมหายใจเข้าไปเรื่อยๆ นะ ช้าๆ เวลาหายใจออก ให้ฮู้ลมหายใจนะ สติจับลมหายใจออกมา ช้าๆ แล้วกล่าวบริกรรม เวลาหายใจเข้า กล่าวคำว่าพุท ช้าๆ เวลาหายใจออก โธ ช้าๆ เข้าพุท ออกโธ ช้าๆ เพื่อฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกให้จิตใจของเรามีความสงบ ฝึกให้จิตใจของเรามีความสุข บ่ให้จิตใจฟุ้งซ่านไปทางอื่น เพื่อให้จิตใจหยุดนิ่ง อยู่กับอารมณ์เข้าออก เพื่อให้จิตใจมีความสงบ บ่ให้จิตใจฟุ้งซ่าน เพื่อให้จิตใจมีความสงบ เพื่อให้เกิดปัญญา Natthi santi paraṃ sukhaṃ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบนี้แม่นบ่มี เพราะฉะนั้นเราฝึกเอา ฝึกเอาความสงบ เพื่อให้เกิดสุข เป็นสุขที่แท้จริง การที่เราทำเพลง การฟังนั่งบนเรื่องฟังเพลงเนี่ย มันเป็นความสุขปลอมๆ ความสุขน้อยๆ แต่การปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงกล่าวว่า Natthi santi paraṃ sukhaṃ สุขอื่น สุขอื่นๆ นะ ยิ่งกว่าความสงบนี้มันบ่มี ความสงบนี้เป็นความสงบที่ยิ่งใหญ่ สุขอื่นมันบ่มี บ่มีอีกแล้วสุขอื่น นอกจากความสงบ แล้วฝึกไปเลย ขัดเกลากิเลสของเรา ความฮ้าย ความโกรธ ความพยาบาท Cittaṃ taṃ sukhavāhaṃ จิตที่ฝึกดีแล้ว Idaṃ no puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ dema ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์มาแล้วนี้ ขออุทิศแด่สมเด็จพระสังฆราช บุญทันบุพราช สาธุใหญ่คำจันทร์ สาธุมหาคำพันธ์ เจ้าเพชรราช เจ้าเสมีสา คุณบิดามารดา ญาติพี่น้อง ท่านผู้มีบุญคุณ ท่านผู้มีอุปการะคุณ เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจ เทพทั้งหลาย เทพบุตร เทพธิดา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงเป็นผู้มีส่วน ในกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ โดยทั่วกัน ทุกคนทุกท่าน ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ เปิดปรุงไปหน้า 50 แผ่เมตตาให้ตัวเอง ขออนุญาตนำยังกิญจิแปล Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่ามีความเบียดเบียน Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่ามีความเดือดร้อน Ahaṃ arogo homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่ามีโรค Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขทุกเมื่อเทอญ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ กุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง Kattabbaṃ kiriyaṃ mama เป็นกิจที่ควรฝักใฝ่ Kāyena vācā manasā ด้วยกายวาจาใจ Dinnāsesu kataṃ kataṃ เอาทำแล้วเพื่อไปสู่คติสวรรค์ Ye sattā saññino atthi สัตว์ใดมีสัญญา Ye ca sattā asaññino หรือบ่มีสัญญา Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ ผลบุญที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วนั้น Sabbe bhāgī bhavantu te ทุกทุกๆ สัตว์จงมีส่วน Ye taṃ kataṃ suvitthitaṃ สัตว์ใดรู้ก็เป็นอันว่า Dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ข้าพเจ้าให้แล้วตามสมควร Ye ca sakkaccaṃ saccavajjassa saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ukāsa vandāmi bhante buddhaṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante buddho sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi bhante dhammaṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante dhammo sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi bhante saṅghaṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante saṅgho sādhu sādhu anumodāmi. ครับ ครับ Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. ອາຣາທະນາເທດ ອາຣາທະນາເທດ. Om.